Hai guys, hari ini aku lagi makan mie Yoton. Sekarang aku mau mulai makan mie-nya. Yuk. Mie-nya enak guys. Nah, sekarang bisa aku lagi. Tapi sekarang aku udah gak kuat banget guys. Hey guys, hari ini aku bikin mie celotot. Kayak mah atuh cerita mau nanyakeun duit nya. Ini dia mie. Ini dia guys. Pokoknya sekarang